Тааттаҕа федеральнай трасса кытыытыгар олорон бөһүөлэктэртэн ураты бары нэһилиэктэр суоллара быстан турар. Дьокуускай, Халыма федеральнай трассаҕа эмиэ уустуктар үөскээтилэр. Тааттаҕа ардах тохтоло суох суккуйан суол-иис алдьанан ыраах-чугас айанньыттар харгыстары көрсөллөр. Дьокуускай-Халыма федеральнай трассаҕа Ытык Күөлтэн ырааппакка түһэн турар КАМАЗтарга тиийэбит. Дьокуускайтан иккис күннэрин айанныыр Хаандыгаҕа цемент тиэйэн иһэр суоппардар балачча өр муоһалаан бадараантан тахсан өр буолар чинчилээх айаннарын салгыыллар. Онтон трасса 286 километрыгар төрүт даҕаны уонча массыына хаайтаран турар. Өссө дьоҕус тимир көлө хайдах эрэ быыс булан туоруур эбит буоллаҕына, улахан уйуктаах техника тимирчи түһэн тастан эрэ көмөҕө эрэл үөскээбит. Алдантан Уус Ньараҕа отучча тонна оттугу илдьэн иһэр Алексей Куржумов суолга үһүс күнүн олорор. Массыыната иҥнэри баран суоппар айылҕаҕа улахан хоромньу тахсар куттала үөскээтэ диэн айманар. Дорог нету, как не было, их нету. Проваливаются все. Ну вот третий день топлива. Прошу, просили помощь у МЧС. Вроде бы кто-то подъехал, посмотрели, кран подъехал, попытался зацепить, чуть-чуть приподнял, весь рассыпался. Техники нету, дорог нету. Уже третий день и валится. Боимся, что упадет. Экологическая катастрофа будет просто-напросто. Ну, спасение надо, во-первых, дороги сделать, и во-вторых, надо хоть кран какой-то или что-то, технику какую-то, чтобы вытащить, засыпать нормально дороги, чтобы люди-то могли работать. Тоже все хотят кушать и зарабатывать деньги, в принципе. Бу кэрчиккэ өссө улахан хаайтарыы үөскээбэтин туһуттан олохтоох дьон баҕаларынан көмөҕө тахсаллар. Трактор уйарынан массыыналары хостоон абырал буолаллар. Аяқ массыына таһардыбыт, түөрт массыынаны. Өссө да кэлэ тураллар, буолуон олорото маннык буолуо хуаата. Бүтүн үсө буолуо түһүт буолуон олорор. Буолба диэки өссө икки буолбаттан өссө икки маннык куһаҕан бар. Онно хас массыына турар? Биир кэлбити биир биири кэлбэккэ хаалларбыппыт. Уну түүрдү таһардыбыт. Интернет бу нэдиэлэҕэ Тааттаҕа быыһа суох былыттаах, ардахтаах күннэри билгэлиир. Оччотугар уһун күннэрин бу кэрчиги туоруурга барыр суоппардар ахсааннара элбииригэр эрэ тиийэр. Жанна Бурмистрова, Петр Докторов, Стас Никифоров, Саха телевидениетэ, Таатта.